Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó social media, Arkan Salvation group or báiyain? Bála asó buli acá gorí, bála táibolla dua gorí. Beggúnore Allaye cánti, perecani cánti loi bodoli douk. Yar baade ze ekkán video laimmi yá, añáttu honó uggúa midiyar de asé de lombor tombor nái, honó midiyar mazé loi zaiyóre añár hotá iín hoó faibólla. Yar baade ze Mog ókkole kucíc gorér, Rohingya Mog loi miliyóre, age maiyafua ibá Arkanor bútore asé né saitó hoó sai. Ze maiyafuare maribár agottú Mogor, Mog army asé de basibálla buli ziyán kucíc goijjé, ítaralla ziyán international court or mazé mamela no óibolla, baade duniyair mazé ítarar hosúr no óibolla, maiyafuare muúntu aníyore ze hotá gín hoó báiye, añáráre Mog bagiye basar de, military añáráre hoijja lagai diyé de, iín Rohingya cíñai diyé de de, Mog bagiye cíñai diyé de no. Rohingya itará munafekor edún siyasot, kaferottú nái. Kafer, hítara ek dhoilla zane de, misá hotá ellattá hoi zane de. Hítara mittábazi buli hoiyé de Kuranor mazé Allaye. Munafek hoó de íbaye hotáre héhon banai feli fare. Munafeke hotáre héhon banai, héhon naddiya di fare. Héhon de asé de nizor uore hosúri niyé fangori, hítara sóo no gorí fare. Hétolla misá hotá hoiyar uore Allaye 80 bar de asé de ki goijjé de? 80 bar maribálla buli Allaye zanai diyé de. Misá gobade de inor uore. Kiyólla munafek ókkole de asé de gom maincóre hórak goríbálla buli, hítara burur gorí de héne gobad óiya niyoli zagói. Zodi cíyan, zodi cíyan foman no faile hétolla Allaye 80 bar maribálla buli hókum goijjé de Kuranor mazé. E Ruáingar bútore munafek asé de zobordós dhoóñr munafek. Ze maiyafuare tíya goré ere hotá hoó báiye, maiyafua age Arkanor mazé asé né nái, tuáñra bidiyóttu foto toto mari raikkó né hone hoibó, tuáñra maiyafua ibár age Arkanor mazé asé né saitó hoó sai. Itará ek boli dahá na, ar ek boli loi zaiyóre mari féle. Ar héndilla zodi no mari táile ki goró hoó ni? Arkanor mazé bicí olfo gorí manúicoré munafek banaiyóre tarár fúañti rakíbo né, aró beggún mari félaibo. Te añárattú munafikkin basi táa foredde né. Iín beggún kukelinga tará gorédde ri. Bangladecór kukeleng asé dé, kukelengoré gorédde. Ehón añárar midiyar mazé hotá manúic estemalot diyé hondin dekílo to dé. Ziínor zoriya Ruáinga de asé dé, sóiyir uore fíri aái no faribó, hítarar hotá na beggún nocor ódde dehá zadde. Asolor mazé yián ekkán añárar durbáiggo. Iínor mazé de asé dé, estemal óibo de ulama ókkolottu. Kurani giyani wala, Kuranor giyan asé dé héndilla manúicottú estemal óibo de zagar mazé. Iín beggún kessú enda hotár fondita ókkol maincór hanor mazé foóñsel gorí de. Itaráre de asé de honó Kuranor maiddóme de asé de buzái diyóre maincór diloré fíri aiyé de héndilla maincé midiyar mazé hotá hoódde dahá no zar. Iín asóle añárar durbáiggo, midiyar ókkol yó de tará, hone duniyar elóm foijjé, duniyabi elóm hone foijjé, MP honnúa óiye, Amerika honnúa asé, Iruk honnúa asé, baade Arkanor mazé honnúa asé, honnúa de asé dhigiri loiyé, iín tuai tuai óre de tará lodde. Iínor zoriya koumor nozoriya honódin fíri no aibó. Koum endilla oboidó morat táibo diya. Kiyá? Tó koume zodi se bála hotá, zodi se hímmot, zodi se no fodde óile, Mogliyaré koume mukabela no goríle ARSA ye mukabela goríbo né? Bangladecór mazé ARSA loiyaré zendila mukabela gorér, koumottú, Ruáingattú, Arkanor mazé yó héen gorí óre de mukabela gorá foribó. Toi bade sáaijjo goitté zai faribó de ARSA nizor koumoré basaibálla. Iín Ruáingar munafek ókkole kessú gorédde noó. Serof Mog Bormáre kamiyabi gorídde ARSAre bana, ARSAr cótti noóibálla. Hítarattú Abu Ammaror uore eto gí nai, oto gí nai. Eto de asé de Abu Ammar ducmon, eto ducmon, eto ducmon. Híin ar hotá hoibár zaát nái. RSO, RNO, Islami Mas, itará toke toke manúic buá gorá félai de, serof ARSAre durbol goríbálla. Te ARSAre durbol gorí raikkí óre de, zeén raikkó héen fiçaiyé hoór. ARSA, ARSA hoóde íba, zodi se ítara búle, zodi se militarir fúañti taite yare, militarir ke cámil ói yare zodi Mog bagir loi zuddó gore, ítara yó búl, ítara yó dóngco ói zaibo. Lazim dóngco ói zaibo. Abu Ammar no hoiyó, ze Ammar aibo aiyók goi, dóngco ói zaibo. Kiyá? Allaye Kuranor mazé kaferor sáaijjo loito hoiyé de. Ducmonor sáaijjo loi faribi de, ducmonor fúañti miliyóre areggúa ducmon loi mukabela gorí no faribi. Tui agat háibi. Allaye sórasóri zanai diyé de, tuáñra agat háiba. Zodi se honó eggúa ducmon loiyaré miliyóre areggúa ducmon loiyaré mukabela goitté giyó de óile, e hotá tuáñra moriba de. Tuáñra dúa híyan no foribá. Allaye mana goijjé de zagar mazé, añárar amir sábe zodi gollot híyan gorédde óile, sórasóri dóngco. Mukabela goríbolla cókti no tákde óile, Ruáingga zettót mazé cókti gorí no de, sur gorí boi táa foribó. Nizamor mazé boi táa foribó. Honó kufiya zagar mazé boi táa foribó. Allar cóktilla entezar gorá foribó. Allar kuwótolla entezar gorá foribó. Allar kuwót loiyóre tuñí mukabela gorí faribá de. Ya Mogore forazito goríbolla bóli zodi se, ARSA zodi se, militari loi miliyóre Mog bagire nakam goríbolla zodi militari loi miliyóre mukabela gorédde óile tará yó dóngco. Hábot uddá honódin dekí no faribá. ARSA hoóde íba ekkuare nostu nabut ói zaiboi. Kiyá? Óra Abu Ammar Arkanor mazé kússoi asé. Asolor mazé Abu Ammarore mocora doiya de asé de ulama ókkol hom. Kurani giyani manúic hom. Zodi se búle, zodi se Bormar cóktire, militarir cóktire dilor mazé eredat aníyore, zodi se militari giya Mog bagire forazito goríbolla bóli Bormar militarir torfóttu tíyaiyore zodi se mukabela gorédde óile, saf dóngco, saf dóngco, Allaye kobul no goríbo. Allaye héndilla, héndilla no hoó tuáñre, eggúa ducmon loiyaré mili areggúa ducmonoré mukabela goríbolla ejazot no de. Tuáñre zodi ducmonoré sáaijjo modot gorédde óile sáaijjo modot loi faribá de. Montor Allaye mana goijjé de ki? Íba kafer, kafer táibo de. Híba honódin tuáñr bondú boni no fare. Tuñí hoddúr Allaye zane de, aññí honó no zani. Zeddúr háwa, háwaye de asé de zuban ókkol aiyér, lottan, bout bout hotá ókkolottu buzí faredde ki, ARSA loiyaré militari loi mili giyói en hoddé fúna zar ekka ekka. Aññí hoi no fari. Ziíne hás gorí de asé de, tonzimor ziín zimmadar banai diyé, zuhazuk asé, tará hoi faribó. Añára honó taráttu hóbora hóbori ítara no hoó, no zani. Montor Ruáingga dóngco goittó mon tákile militarir fúañti miliyóre Mog bagir fúañti zuddó gorí faribá. Ruáingga saf gorí hótom goittó mone hoilé. ARSAre dóngco goittó mone hoilé, ARSA Salvation Army saf gorí dóngco goittó mone hoilé, militari loi miliyóre Mog bagir loi mukabela gorí faribá. Aññí ziyán zani yían hoói diddi, militari yó ódode kamiyabi ói zaiboi, Mog bagi yó kamiyabi ói zaiboi, Ruáingar uggúa zibá tonzim uiththé, tonzim ibáre dóngco goittó mone hoódde óile, hone ek paáthor mazé loi zaiyóre tuáñra hámela gorái don. Kiyólla Allaye Kuranor mazé hoiyé, hoódde hone uggúa maincóre dóngco goittó mone hoódde óile, hone ekká de oppár zaga dóra do. Hone uggúa miskinor sombottire dóra do. Miskinor sombotti dóra dile moóic íba tobá. Tuñí duniyait tobá no dekíle íba akératot tobá. Íballa alatul jahannam. Eçé ar thíkana nái. Yíayo Ruáinga tonzimoré tobá goittó mone hoódde óile, onorá báiyainde mocora ekkán dile ói zaiboi. Militerir fúañti tuáñra cámil óiyoré Mog bagilloi mukabela goró. Híyan hoódde óile hálas. Arsar tonzimor háir ói giyé goi, borkot ói giyé goi. Arsar tonzimoré ziyán Allaye rahámot dito, yían ói giyói. Kiyólla Allar biccácor, Allar kuwótore biccác no gorí, erada de asé de bodoliyoré duniyar eradar mazé anon. Allar nobir itihásor mazé nái, honó uggúa nobir itihásot nái, kafer loi miliyóre kafer loi mukabela goijjé de endilla. Hattá de asé de Modina Córifor mazé zettót kafer ókkol de asé de, Yuhud ókkol zettót mazé Allar nobir fúañti jihadot zaito saikíl, mana gorí diyé. Aññí hoóde Yuhud ókkol añár fúañti giyan goijjé, aññí kafer loi mukabela gorí diyé tolla. Añárar fúañti jihadot zai no faribó. Engori mana gorí di. Ya kessú hawa, kessú de asé de foriskar ódde, aññí kessú Arkanor bútottu ziín niki hotá ókkol uçí aiyér, añár bondú bandúle aññí honó telifón gorí óiyore fúniddi no. Héndilla bout maincé de asé de telifón goré, telifón gorí hóbora hóbori lodde, eçé fúniye, fúniddi. Montor hoddúr no hoddúr soitto aññí hoi no fari. Soitto no ói táile añára kamiyabi, yían zodi soitto ói táke óile añára nakam. Militeri loi aré Arsale mili giyé hoódde endilla bout bout zaga mazé lot fair. Yían zodi hoódde óile ar añára durbáiggo óri. Yían zodi no hoódde óile, incáallah, muúmenor kamiyabi fore. Muúmenoré Allaye kamiyabi dibo de forottú. Age kamiyabi dibo de kaferoré. Kafere hoddúr foijjonto de asé de Allar muúmen ókkolore zulúm nizzaton goré de yían Allaye saá. Zetó odóijjo zetó mazé zulúm nizzaton ói zagói, baade Allaye muúmen ókkolore kamiyabi de. Te muúmenor kamiyabi ibá ar honóttor no fura. Kaferor kamiyabi hótom ói zagói. Te hétolla añáttu to honó midiyaró nái. Hotábattiri foóñsai dibálla midiyar mazé hon hon maincé hotá hoór dekír, koume hoddúr foijjonto buz faiyóre de asé de, Mog ókkol de mukabela goríbo de yían noór de kiyólla. Añárar bútottu ulama ókkol estemal noór, estemal noór de hétolla. Kuran loiyaré sorasori hotá foóñsai no der de hétolla. Endilla kessú ya Bangladecor mazé rifujir mazé kessú ham óra, ar usur fuain de zendilla Ruáingar dóitto zai ítararé kessú Allaye himmot diyé, yíanoré aññí bicí de asé de kúci óiyi, alhamdulillah. Yían ekkán Allah kúci óde ham goijjé, munafekoré dóriyóre mair der de yían. Zendilla munafekoré dóriyóre mair der, héndilla kaferoré yó dóriyóre mair dibo buli acá gorír. Yá baade héndilla himmot doinna manúic to Arkanor bútore himmot doinna manúic to eçé midiyar mazé hotá hoódde dahá no zar. Te beggúne kucíc goró, ulama ókkolore muúntu aniyóre dinor hók ókkol foóñsaibálla buli, jihátor hotá foóñsaibálla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.